Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi sa, mơ̆ng guang tơtruh hrơi tal dua amăng thun đăo, ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Markô pô mơyang. Črăn 2 mơ̆ng glông 18 truh pơ 22. Lơm anŭn ƀing čuăt tui Yôhan hăng ƀing Pơčơlah hlak dŏ ư̆, arăng rai laĭ kơ Yêsu Khua: Yua hơget ƀing čuăt tui Yôhan hăng ƀing čuăt tui khul Pơčơlah dŏ ư̆, hăng ƀing čuăt tui ih ƀu dŏ ư̆ ôh? Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Tui mơ̆ ƀing gơyut gơyâo dŏ ư̆ lơm pô han phrâo adô̆ tŏm gơñu? Kơplah han phrâo dŏ tŏm gơñu, gơñu ƀu dưi dŏ ư̆ ôh. Samơ̆ amra truh tŭm hrơi lơm arăng mă đuaĭ han phrâo mơ̆ng gơñu, anŭn gơñu amra dŏ ư̆ amăng hrơi anŭn. Ƀu hmâo hlơi ôh mă bơnal phrâo sĭt bal ƀơi ao sô. Plă tui anŭn bơnal phrâo sĭt ƀơi ao sô amra kơčŭn hơdui gơ̆, hăng tơhak prŏng hloh dơ̆ng. Ƀu hmâo hlơi trô tơpai phrâo amăng giêt klĭt sô. Plă tui anŭn tơpai amra pơčah hĭ giêt, anŭn răm tơpai rai giêt. Samơ̆ tơpai phrâo amăng giêt phrâo. Hiăp Adai tui Markô, rai tôm ta tui ta anai ta pơmĭn. Yêsu Khua rai, ñu ba rai tơlơi mơak prŏng prin, rai kơ lŏn tơnah, bưng pơtlaih. Anŭn yơh lơm Yêsu Khua dŏ hrŏm, Yêsu Khua ñu laĭ, ƀing gơyut gơyâo ñu pô, či laĭ ƀing ta, ƀu dŏ ư̆ ôh, ta mơak yua kơ Khua dŏ tŏm ta. Samơ̆ lơm Yêsu Khua arăng mă đuaĭ, hăng pơjing ñu pô ƀơi kơyâo bơrơkal, lơm anŭn ta ning rơngot ta dŏ ư̆. Yua lĕ tơlơi anŭn Yêsu Khua laĭ, brơi kơ ta mŭt hrŏm Yêsu Khua nanao, mơ̆ng pran jua ta hmâo tơlơi mơak, ta ngă tui hiăp Khua Yang Adai, hiăp Yêsu Khua pơtă, jing anŭn djŏp djŏp brơi kơ ta. Ta dŏ ư̆ amăng drơi jan ta, či laĭ ta mŭt hrŏm hăng Yêsu Khua. Hơget Yêsu Khua ngă, ta amra ngă tui. Hơget Yêsu Khua pơtă, ta thâo djă pioh, hăng ta pơmĭn, ta ngă tui abih pran jua. Tŭm anŭn djŏp djŏp brơi kơ ta. Brơi kơ ta hmâo tơlơi mơak biă, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Kwưh kơ Yêsu Khua gum djru brơi ta, djă kơjăp hiăp ñu, hăng ngă tui hiăp Yêsu Khua pơtă brơi. Bơni kơ Yêsu Khua abih pran jua ta.